كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقه المنهج доьшуш، كتاب الصلاة чохь، شروط صحة الصلاة، ламаз иза нийса хила, цуьнан шуруташ, цуьнан бехкамаш дуьйцучу метте хьакхечи вай. Цу ламаза шуруташ, ламаза арахьара бехкамаш ду, ламаз чуьра доцуш, ламаз чуьра арканаш хуьлу, фараидаш олу царех, арканаш олу, тӀаккха сунанаш хуьлу, амма шуруташ и ламазана адама, бусалба стаг дӀахӀоттале хьалха даха дезаш долу бехкамаш бу, белхаш ду, тӀаккха хӀорш доьхна хилча я хӀорш ца хилча, тӀаккха и ламаз сахьихь ца хуьлуш. Цундела хӀорш довзар а, тӀаккха хӀорш лардар а хӀора бусалба стагана тӀехь ду. МаьӀна шарт бохучунна маьӀна, шарт бохург условие ю, бехкам боху маьӀна ду цуьнан. شرط الشيء, цхьана хӀуманна бехкам аьлча, كل ما يتوقف عليه وجود ذلك الشيء. Масалан, цхьана хӀуманна бехкам аьлча, хӀун ду аьлча, كل ما, хӀора и хӀума ду, يتوقف عليه, цунна тӀехь саца а соцуш, тӀаккха وجود ذلك الشيء, и хӀума хилар. وهو ليس جزءا منه, цунах, масалан, дакъа дац иза, цунах часть яц иза, цунах отдельно хӀума ду. مثاله, масал дала кху. النبات, буц. لا بد لوجوده على وجه الأرض من المطر. لا بد لوجوده, ца хилча ца долу, и буц хиларна, على وجه الأرض, хӀокху лаьттахь и буц хилийта, من المطر, догӀа ца хилча ца долу. مع العلم, вайна хаарца цхьаьна, بأن المطر, хӀунда аьлча и догӀа, ليس, и дац, جزءا من النبات, оцу бецех цхьа дакъа дац иза. فالمطر, тӀаккха и догӀа, إذن, شرط, бехкам бу, لوجود النبات, буц хиларна бехкам бу иза. Да, догӀа ца хилча буц ца хуьлу дела. والآن, хӀинца, ما هي شروط صحة الصلاة؟ ХӀун ду уьш ламаз нийса хиларна болуш болу бехкамаш, уьш хӀун бу? تتلخص شروطها, тӀаккха оцу, عند الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. Дала къинхетам бойла имам ШафиӀичунах, цунна гергахь, тӀаккха и оцун иш бехкамаш уьш цхьаьна гулло, тӀаккха чулацало, في الأمور الأربعة التالية, тӀехь охьахьахон долу диъ хӀуманна чохь цу чулацалуш, цу чу гуллуш ду-кх и бехкамаш. Хьалхарниг الطهارة, цӀена хилар ду. ЦӀено ю иза, цӀена хилар ду иза, ламаз карахь хилар ду иза, тӀаккха лийчар тӀехь долуш хила а ца веза иза. وقد عرفت, хьуна хиъна боху кхо, хӀей, мутаӀелам, معنى الطهارة, тӀахӀарат бохучун маьӀна, في باب الطهارة, тӀахӀарат дуьйцучу бебехь. وهي, и тӀахӀарат, تنقسم إلى أنواع, масалан, дакъошка декъалуш ду иза. ТӀаккха لا بد من توفر كل واحد منها, тӀаккха ца хилча ца долу, тӀаккха хӀора оцу тӀахӀарат дакъошха иза хила дезаш ду, присутствовать деш, в наличии хила дезаш ду, لصحة الصلاة, ламаз нийса хила. وهي, иза уьш хьалхарниг طهارة الجسم, дегӀ цӀена хилар ду, من الحدث, хьадас хьал ду элира кхо вай дегӀаца хӀуттуш. ТӀаккха فالمحدث, масалан, мухьдис, шен ламаз карара даьлла волуш волу стаг, لا تصح صلاته, цуьнан ламаз мегар дац, سواء كان الحدث, тӀаккха أصغر, масалан, حدث، الحدث الأصغر олу ламаз карара даларх. ТӀаккха وهو иза فقد الوضوء, ламаз карара далар ду, أو أكبر, я доккха хьадас олу цунах, тӀаккха كالجنابة, жанабатега дерг. Жанаба, жунуб хилар, иза лийчар тӀедоьжна хилар ду, масалан, кӀай хи даьлла. لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла дела, في الحديث الصحيح, сахьихь долчу хьадисехь: لا تقبل صلاة, ламаз къобал ца до Дала, بغير طهور, тӀаккха дегӀ хьадасех, тӀаккха цӀена а доцуш, дин долу, бохург ду, ламаз карахь доцуш я жунуб волуш, лийчар тӀедоьжна а волуш, дин долуш долу ламаз къобал ца до аьлла. رواه مسلم, дийцина иза. ШозлагӀнарг طهارة البدن, дегӀ цӀена хила деза, من النجاسة, нажасашах, боьхаллех, нечистех а. وقد عرفت, хьуна хиъна, معنى النجاسة, нажасат бохучун маьӀна хӀун ду, тӀаккха وأنواعها, цуьнан дакъош хиъна хьуна, في باب الطهارة, оцу тӀахьарат дуьйцучу бабехь, أيضا, иштта. ودليل ذلك, цуьнан далил, قوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дош ду, في اللذين, оцу шина стеган хьокъехь аьлла хилла долу, يعذبان, шайшинна Ӏазап деш хилла волу, في قبرهما, шайшинна каш чохь. Элчано аьлла-кх: أما أحدهما, цу шиннах цхьаъ, فكان لا يستبرئ من البول, шен хьатӀах цӀано еш вацара иза аьлла. رواه البخاري, дийцина иза, ومسلم дийцина. وفي رواية, кхечу риваятехь, لا يستتر, шен хьатӀах ларлуш вацара иза аьлла. وأخرى, тӀаккха кхечу риваятехь, لا يستنزه, иза маьӀна долуш ву иза, шен хьатӀах ларлуш вацара иза. وكلها صحيحة, и дерриг риваяташ сахьихь ду боху цо. ومعناها, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, لا يتجنبه ويتحرز منه, шен хьатӀах ларлуш вацара, шен хьатӀах цӀано еш вацара. Масалан, шена шен хьатӀа дарсаш тӀекхаьчча, я ша хьатӀа гӀуллакх дича, масалан, цӀано а ца еш, масалан, шен бедар тӀейоьхча а, оцунна бала болуш вацара иза боху. Цундела и ду боху цо делил, иза шарт, ламаз карахь долуш, дегӀ нажасатах цӀена хилар бехкаман делил и ду боху цо. ТӀаккха ومثل البول, хьатӀега терра ю хьуна боху цо, كل النجاسات المختلفة الأخرى, шаьш баш-баш хилла йолуш йолу кхин нажасаш а оцу хьатӀега терра ю боху цо. قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, لفاطمة بنت أبي حبيش, Абу Хьубайшан ПӀетӀаматега, رضي الله عنها, Алла реза хуьлийла цунна, فإذا أقبلت الحيضة, хьайз доладелча, فاتركي الصلاة, ламаз дита ахь, فإذا ذهب قدرها, оцу хьайда барам дӀабаьлча, فاغسلي عنك الدم, бохург ду, хьайз чекхдаьлча, فاغسلي عنك الدم, тӀаккха хьайна цӀано а яй, хьайх долу нажас дегӀа тӀера дӀа а даккхий, وصلي, ламаз де аьлла. رواه البخاري дийцина иза, ومسلم дийцина иза. ТӀаккха хӀинца тӀахьарат бохучу юкъе хӀун даха хьалхарниг, тӀаккха мухьдис иза ца хилар, хьадас асгӀар я акбар, иза хьал ду-кх, иза дегӀаца лаьтташ долу. Масалан, цуьнан дегӀ цӀена далахь а нажасатах. Масалан, ламаз карара даьлла, стеган шен хица цӀано йина, цо дегӀ цӀена ду, цуьнан цхьа а нажас яц. Делахь а хьадас мухьдис ву иза боху. Ламаз карара даьлла хьал ду цуьнгахь лаьтташ, цуьнан дегӀехь лаьтташ, тӀаккха и хьал ду. ТӀаккха цундела хьалхарниг ламаз эцна карахь хила везаш ву иза, жунуб волахь лийчар тӀера даьккхина хила везаш ву иза. ШозлагӀа долуш дерг оцу тӀахьарат дакъошха, дегӀа тӀехь нажас хьакхийла хила ца еза цуьнан. ДегӀ нажасех цӀена хила деза цуьнан. КхозлагӀниг طهارة الثياب من النجاسة, бедарш оцу нажасах цӀена хила еза. فلا يكفي أن يكون الجسم نقيا, кхачо хир яц, дегӀ цӀена хиларах цунах кхачо хир яц, عن النجاسة, нажасаха, بل لا بد أن تكون الثياب, тӀаккха иштта ца хилча ца долу, бедарш а, التي يرتديها المصلي, ТӀаккха оцу ламаз дечо тӀеюхуш йолу и бедарш ца хилча а ца долу, نقية, цӀена, أيضا, иштта, عن جميع النجاسات, деррига нажасашха. دليل ذلك, цуьнан далил, قول الله جل جلاله, иза сийлахь хила волуш волчу АллахӀан дош ду: وثيابك فطهر, хьайн бедарш, хьайн бедар цӀанъе аьлла. Суратул Муддассир чохь Дала аьлла. وروى أبو داود, дийцина, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, أن خولة بنت يسار, Ясар йоӀ Ховлат хилар, أتت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волчу йиъна, فقالت, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إنه ليس لي إلا ثوب واحد, шен цхьа бедар бен яц аьлла. وأنا أحيض فيه, тӀаккха хьайз долчу хенахь шена тӀехь хуьлу и бедар. فكيف أصنع, ас хӀун де аьлла. قال, элчано элира: إذا طهرت, хьо цӀанъелча, فاغسليه, и бедар йитта ахь аьлла. ثم صلي عليه, тӀаккха и хьайна тӀе а йохий, и бедар хьайна тӀехь йолуш ламаз де аьлла. فقالت, оцу Ховлатас элира: فإن لم يخرج الدم, тӀаккха цӀий дӀа ца далахь, цӀийнан лар дӀа ца ялахь, ша хӀун де аьлла. قال, элчано элира: يكفيك غسل الدم, тӀаккха и цӀий кхеттан бедар йиттаро кхачо йийр ю хьуна, ولا يضرك أثره, цуьнан ларо бух юьсуш йолу, тӀаккха питано, эр ду-кх вай, бедар йиттинчул тӀаьхьа, цо зе дийр дац хьуна аьлла, дӀай ца елча. طهارة المكان, доьазлох дерг, тӀаккха оцу тӀахьарат юкъадоьдуш ду, طهارة المكان, ламаз деш шен дӀахӀуттуш волу и меттиг цӀена хилар, عن النجاسة, нажасашха. ويقصد بالمكان, оцу меттигах лууш ерг, الحيز, меттиг ю-кх иза боху, пространство ю иза, الذي, и меттиг яра иза, يشغله المصلي, ламаз дечо ша дӀалоцуш йолу, بصلاته, шен ламазца. فيدخل في المكان, хӀинца оцу меттиг аьлча цу юкъа иза цо хӀун догӀу боху, ما بين موطئ قدمه إلى مكان سجوده. Цуьнан ши ког цо дӀахӀотточу меттера, цо сужда дечу метте, шен хьажа охьадуьллучу метте кхаччалц йолу и пространство, иза цу юкъа йогӀуш ю боху цо. مما يلامس شيئا من بدنه أثناء الصلاة. Ламаз дечу хенахь цуьнан дегӀах, тӀаккха хьакхалуш йолуш йолчу меттигах. Масалан, ши куьг, ши гола охьаюьллуш йолу меттигаш, уьш ша цу юкъахь йолуш. فما لا يلامس البدن, масалан, хӀинца, ши ког хьо дӀахӀуттуш волу меттиг а хьан цӀена ю, ши гола охьаюьллу меттиг а цӀена ю, ши куьг охьадуьллу меттиг а цӀена ю, хьажа маре охьадуьллу меттиг а цӀена ю. ТӀаккха иш хьан дегӀ хьакхалуш йолу меттигаш ю, тӀаккха и хьан дегӀ хьакхалуш йоцуш йолу меттигаш боху кхо, масалан, لا يضر أن يكون نجسا, цо зе дийр дац и нажас хилча а боху, хӀунда аьлча хьан дегӀ, масалан, хьайн куьг, гола, хьажа ахь цу тӀедуьллуш дацахь. مثل المكان الذي يحاذي صدره عند الركوع والسجود, масалан, рукуӀе, сужуде вахча, масалан, некхан дуьхьал йолуш йолу, масалан, меттиг, иза нажас хиларо, хӀунда аьлча хьан куьг а, я хьажа, мара, гола а цунах цу тӀе юьллуш яцахь, масалан, иштта йолуш йолчу оцу меттиго зе дийр дац боху. Масалан, хьо ламаз дан дӀахӀуттучу кузан тӀехь, ахь хьо дӀахӀуттуш ши ког хӀотточу меттигехь а доцуш, я ши гола, ши куьг меттигехь а доцуш, иштта, масалан, я гайна кӀелахь, я некхас хьалха оцу кузан тӀехь, масалан, нажас нисъяларх, масалан, я цӀий хуьлу иза, и санна долу хӀума хиларх, масалан, цо зе дийр дац боху кхо. دليل هذا الشرط, хӀинца и меттиг цӀена хила еза, ламазан дӀахӀуттуш йолу меттиг цӀена хила еза бохучун бехкам, цуьнан далил, цу бехкаман далил, أمره صلى الله عليه وسلم, оцу Делан элчано дина долуш долу амар ду, بصب الماء, хи доттарца, على المكان الذي بال فيه الأعرابي, Ӏарбичо, гӀамари аренашкара хьавеана, бедуин олу цунах. Цигара хьавеана волуш волчу оцу Ӏарбичо маьждиг чохь хьатӀаделлачу метте пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хи дотта аьлла. رواه البخاري дийцина иза. ТӀаккха иштта цо цига хьала а гӀаьттина, оцу маьждиге веана хилла иза. ТӀаккха пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат. ТӀаккха иштта йистах а ваьлла, хьатӀа гӀуллакх деш хилла кхин. Асхьабаш и човхо хьалагӀоьттича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вита иза аьлла. Собар де, валийта иза аьлла. Вала а валийтина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цуьнга: «ХӀай хьенех, аьлла, хӀара санна йолу меттиг и санна долчу гӀуллакхана яц, хӀара меттиг Ӏибадатна а, Дела хьехорна а ю, и санна долчу гӀуллакхана яц ван хӀара меттиг, кхин и санна дерг ма делахь», аьлла. Иштта хаза аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха вукху асхьабашка оцо хьатӀаделлачу метте ведар, цхьана ведарчо хьа а дай, цхьа ведар хи дотта цу тӀе аьлла. И хьадис ду хӀокхо дуьйцуш дерг, رواه البخاري дийцина иза. وقياسا للمكان على الثوب، لأن المكان كالثوب في ملامسة البدن. ТӀаккха иштта оцу меттиган тӀе къияс йина бедар а, хӀунда аьлча и бедар йолун дела, тӀаккха, لأن المكان كالثوب, хӀунда аьлча меттиг йолун дела бедарига тера في ملامسة البدن. ТӀаккха, وقياسا للمكان, меттиг къияс йина على الثوب, бедарна тӀе боху. لأن المكان, хӀунда аьлча меттиг йолун дела كالثوب, бедарига тера في ملامسة البدن, дегӀега, дегӀах хьакхаларегахь. ШозлагӀа болуш болу бехкам: العلم بدخول الوقت. ТӀаккха ламаз хан хилли хаар. Иза бехкам бу, салам, шарт ду иза. وقد عرفت, хьуна хиира, أن لكل من الصلوات المكتوبة, хӀора фарз ламазан хилар, وقتا معينا, шен, тӀаккха билггал, определённый йолуш йолу хан, يجب أن تقع فيه, и ламаз оцу хен чохь дожор ваджиб долуш, цу чохь и дар. غير أنه, хилар доцург, لا يكفي أن تقع الصلاة في الوقت. ХӀунда аьлча кхачам бац, тоьуш дац ламаз, масалан, хен чохь дар, بل لا بد أن يعلم المصلي ذلك قبل المباشرة بالصلاة. ТӀаккха ламаз деш волчунна оцу ламазан ша дӀахӀоттале хаа деза ламазан хан хилли боху. فلا تصح صلاة من. ТӀаккха иштта болх хилча, мегар дац хьуна оцуьнан ламаз. Мила вара иза аьлча, لم يعلم دخول وقتها, оцу ламаз хан хилли ца хууш волуш волчу стеган ламаз мегар дац, وإن تبين له بعد ذلك, цунна билгал далахь а, и ламаз ша динчул тӀаьхьа, أنها صادفت وقتها المشروع, и ламаз дан мегаш йолу хан чохь и доьжжий, и нисделлий цунна хаахь а боху. Дальше хан хилли хаара, иза ламазан дӀахӀоттале хьалха, иза шарт ду боху, бехкам бу иза. كيفية معرفة دخول الوقت. Ламаза хан тӀееаний муха хуур ду боху. ويعرف دخول وقت الصلاة. Ламаз хан хилли хуур ду بوسيلة من الوسائل الثلاثة الآتية. Цу тӀехь хьадогӀун йолуш йолчу кхаа хӀуманца, кхаа средстваца, кхаа хӀуманца, кхаа балхаца. العلم اليقيني, билггал долуш долу хаар. И муха ду? بأن يعتمد على دليل محسوس, хаалуш долу, къеггина долуш долу, гуш долу делилан тӀетовжар ду иза. Явный долуш долу делилан тӀетовжар ду иза. МугӀа дара иза аьлча, كرؤية الشمس, малх гаре тера, وهي تغرب في البحر, масалан, хӀорда тӀехьа иза чубузуш. Масалан, хьуна малх хьал анистал къайла болуш, за горизонт къайла болуш чубузуш хьуна гича, масалан, хьуна билггал го а гуш, хьан бӀаьргаш гуш, малх къайлабелла горизонтал, маьркӀажа хан хила. Иштта ду цхьаъ боху, масалан. Масал далош ву хӀора ламаз шен-шен хенахь ю. ТӀаккха шозлагӀнаг الاجتهاد, ижтихӀад дар ду. ИжтихӀад дар, къахьегар ду. ТӀаккха приложить усилие бохург ду-кх иза. Иза муха ду? بأن يعتمد, ша тӀетовзарца, على أدلة ظنية, занний долуш долу адиллаташна. ТӀаккха предположительный, тӀаккха хеташ долуш долу, шена хеташ, шена моттарна тӀетовжар ду иза. ТӀаккха على أدلة ظنية ذات دلالة, тӀаккха тӀенисвеш шаьш хила долу, тӀаккха тӀенисвар дай шаьш хила долу и далилаш, тӀаккха ذات دلالة غير مباشرة. Масалан, цхьа прямо тӀенисвеш хилча, масалан, хӀинца вай хьалха ма-аллара, гуш малх чу буьзна маьркӀаж хан хилча ма, далил якъини ду. ТӀаккха далил занний муха хуьлу аьлча, масалан, иза кху юха хьаолу кху иза. كالظل, ӀиндагӀега тера. Масалан, делкъа ламаз хаа лууш хилча, малхбуза ламаз хаа лууш хилча, масалан, цхьа хӀума дӀа а йоьгӀна, цуьнан ӀиндагӀаца хуу хьожур ву и цуьнан хене, бах цо. ТӀаккха والقياس بالأعمال وطولها, масалан, иштта оцу белхашца къияс дарца, масалан, цхьа ламаз селхана делкъа ламаз хилла, цул тӀаьхьа малхбуза ламаз хӀоккхул хан яьлча хилла, тӀаккха, масалан, цхьа дагардарца я ӀиндагӀ дохаллица дустуш, иштта цхьана агӀорра, иштта тӀетовжаш хьожур ву иза боху цо, шозлагӀнаг ал-ижтихӀад, иза ламаз хан йовза гӀерташ къахьоьгуш. КхозлагӀнаг ат-такълид, тӀаьхьавазар ду, إذا لم يكن العلم اليقيني أو الاجتهاد, масалан, билггал хууш дацахь, я къахьегна иза тӀекхиъна вацахь, كجاهل тера بأوقات الصلاة, ламаз хенаш ца йовза, масалан, ламаз хенаш вай ламаз хенаш юьйцучахь, дийцира-кх ламаз хенаш, Ӏуьйра ламаз хан хилча муха хаьа, делкъа ламаз хан хилча муха хаьа, малхбуза, маьркӀаж, пхьуьйра. Иза хенаш йовзар ду, иштта йовза еза бусалба стагана. Делкъа ламаз хан хиллий хьуна муха хуур ду? Масалан, ахь цхьа ӀиндагӀ, шен ӀиндагӀ хуьлуш йолу цхьа хӀума дӀа а йоьгӀна, дӀа а хӀоттийна, масалан, малх сигала юкъара бузехьа агӀор дӀатойжучу, малх балехьа агӀорца оцу хӀуманна ӀиндагӀ охьадоьжча, делкъа ламаз хан хиллий, дӀайолаеллий хуур ду хьуна. Иштта и ламаз хенаш йовзар и дуьйцу кху. И уьш йовзаш и вацахь, я цуьнан делилаш, и хен хан маца хилла и къасталуш и вацахь, فيقلد, и тӀаьхьавовзар ву, إما العالم المعتمد على دليل محسوس, вай ма-аллара, тӀаккха إما العالم, Ӏелам стагана, المعتمد, иштта Ӏелам стаг вара, ша тӀетовжуш хилла волу, على دليل محسوس, цхьа гуш хилла долу, билггал хилла долуш долчу делилан. Вай дуьххьара, масалан, ма хьахавар, масал цуьнан ма дала дара. أو المجتهد тӀаьхьавовзар ву иза, المعتمد, ша тӀетовжуш хилла волу и мужтахид, على الأدلة الظنية, тӀаккха занний хилла долуш долу делилашна. Масалан, хетарехь, предполагательно олу-кх царех, оьрсийн матте даьккхича. ТӀаккха حكم صلاة من صلى خارج الوقت дийца воллу хӀара. Масалан, шен хенал хьалха ламаз дина волуш волчун хьукм. إذا تبين للمصلي, ламаз динчу стагана билгалдаьлча, цхьаммо ламаз дина, хан хилла моьттуш, цул тӀаьхьа цунна билгалдолу, أن صلاته قد وقعت قبل دخول الوقت. Ламаз хан хиллий хьалха ша ламаз дина хилар цунна билгалдалахь, تعتبر باطلة, шен ламаз цо доьхна лорур ду, тӀаккха تعتبر باطلة, цуьнан ламаз доьхна лорур ду, وتجب إعادتها, важиб ду иза юхадар боху кхо. سواء كان معتمدا, цхьа боьсса ду хьуна, и ламаз дина волуш волу стаг хиллехь ша тӀетовжина операци деш, على علم, билггал хаарна тӀе, أو اجتهاد, я ижтихӀад дарна тӀе, أو تقليد. Делахь цо муьлххачу агӀор, масалан, и кхаа агӀор цхьа муьлххачу оцу кхаа делилах, цхьана делилан тӀе а тевжина цо и динехь а, и хенал хьалха хиллехь а юхадан деза боху цо. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, хӀунда аьлча хӀокхул тӀаьхьа догӀуш дерг, иза сатрул Ӏавра бохуш дерг ду. Ӏаврат хьуллор ламазна дӀахӀуттучу хенахь иза, тӀаккха долуш долу бехкам бу иза. ТӀаккха иштта, хӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь, Дала цу хене дахахь, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀе нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.